24 Karbi Anglong channel atum aphan kardom pajir-iklo. Non nelitum kedo lake Diphu rongsopi along kepadopon ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje along. Bangso Riso Nimso Rong Aje along pini an nithom kechok arni. Dan nithom kechok arni non kepadobom lake Singmirjeng achata along non Rinong Chingdi non kekan kachepate asai dengponbomlo. Neli along non camera person do, camera person aphan sitame neli paklang pon, nanglitum aphan paklang ponbomlo. Ladak ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje along penang an ahavar atum nangchetongdunsi pini dak bangso jutang kachinghon arat atum mate jutang kachinghon akorte ingjir atum alanglitum vang pensi bangso asai ingkung mate kachepate asai ingkung. Dak penang an asai ingkung kachepate do, Nimso Kerung, Chong Kedam, lapente lason thakthaksi Rinong Chingdi, Nimso Kerung, lason thakthaksi ason ason kachepate doji. Bangso kachepate along penang an Karbi akhei atum nim rokom jutang juban elam eki porom puthi kachinghon atum si alanglitum bangso asai ingkung dengponlo. Si non neli camera person alangli do, alangphan paklang pon borbor dak theklonglo, dak sitame ketek thekponlonglo ladak Singmirjeng achata along do. Singmirjeng achata along dak ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje along alir alon pen pini an nithom an kechok, alir alon pen talonbom vangbomsi pini an nithom an chokponlo. Si penang ningkan 2025 asengkan nithom an kechok ahut penang an kachepate padoponlo. Bangso penang chepateponlo, kaprek kaprek achata along ta de, lason thakthaksi Singmirjeng achatai, Longmirjeng achatai, lapente Semson Sing Ingti achatai pen danglok ason ason along along kachepate, along along achatai sitame kachepateponbomlo. Lason thakthaksi non kedamtang sitame Lamthama kachepate pen danglok alanglitum kaprek kaprek asai angkung sitame alanglitum along along sitame kachepate asai angkung dengponlo. Jaimek ateng pen alanglitum haladak alo along kedo ateng pen mate hadak pingkhat alo along kedo ateng pensi alanglitum sai angkung chedengponbom pusi nelitum birta arjulong. Nanglitum aphan pini kecheng pen kejut pen nanglitum aphan paklangponbomlo je, kedamtang apor sitame nelitum paklangponbomlo je, nanglitum ke prekjak prekjak ason sitame nanglitum aphan paklangponji, lapente nanglitum aphan prekjak prekjak ason nanglitum aphan ansose paklangponji aphan nelitum bor-iponbomlo. Si lason thakthaksi neli along do la, lapu alanglitum bangso kachepatedunji alanglitum chesik chedanglaplo. Alanglitum chesik chedanglaplo, bangso alanglitum chesik chedangji aphansi alanglitum non mat ke dovet thakvet lang. Lapente lason thakthaksi along kaprek kaprek West Karbi Anglong, East Karbi Anglong chepepin pen alanglitum nim rokom jutang jubat elam eki porom puthi kachinghon ajoine alanglitum bangso ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje along alanglitum nangchetongdunsi alir alon nangpidunlo. Lapen non lason thakthaksi kaprek kaprek kachepateji dolang, bangso kaprek kaprek kachepate, Chong Kedam chepatepon pelang non amat ke, lapente kedamtang ahut sitame Nimso Kerung sitame alanglitum chepatepon tanglo, lapente non kedamtang kaprek kaprek kachepateji dolang. Si lason thakthaksi nelitum ansose nangpaklangpon-ikponji News 24 kelang arat atum aphan ansose paklang aphan bor-iponji, lapen non langpon-ikbomtha lake Rinong Chingdi. Rinong Chingdi non alanglitum camera person along Kiri Teron alangli camera person paklangponbomlo je, alanglitum non mat non ripat Rinong Chingdi paklangponbomlo. Nanglitum langponbomtha News 24 kelang arat atum. Non nanglitum thekponlongbom lake Phuloni KCS jun mate Phuloni Jutang Havar. Phuloni Jutang Havar atum sitame alanglitum jutang kachinghon mate khei kachinghon elam eki porom puthi choklim nangji mate pachan nangji pu akemang pensi alanglitum bangso kan barim dun barim alanglitum bak bangso Singmirjeng achatai along nangchepatedun. Lason thakthaksi nanglitum aphan ansose paklangpon aphan bor-iponlo. Lapu jong sitame alanglitum kechesik chedangponbomlo, lapu halapu sitame chesik chedangponbomlo. Mangse che bangso chesik chedangponbomlo, penang an bangphu bangphi atum ansose alir alon nangpidunji aphan ansose vangponbomlang. Lasi ansose nanglitum aphan paklangponbompo. kepate ponbom lake Ritnong Chingdi, Ritnong Chingdi non nelitum aphan nangchepate ponbomlo, chepate ponbomsi Ritnong Chingdi la jutep nang phildet angko kaprek nanglitum lason achatai along ma kaprek kachepate ason ako dak chepate pon phiji pusi nelitum birta ridun longlo, lapen te nelitum Ritnong Chingdi chot kali, akaprek kaprek kachepate ason tame nanglitum aphan paklang pon ran pon pon. Non nelong tame non bangso Asing Mirjeng achatai along kachepate ahut mate Ritnong Chingdi kachepate ahut ke ansi ripon chekpo. Nelong camera person Phangkri Ingcherap chitun pen birta pangdapon neli Jiten Teron, News 24 Karbi Anglong.